Wave them like you just don't care. Muévela como si nada les importara. One more time, make some noise. ¡Bulla más! You guys can go ahead and be seated. Por favor, tomen asiento. Is everyone excited for tonight? ¿Están todos emocionados esta noche? Have you had a wonderful day today? ¿Han tenido un día maravilloso hoy? What about last night? Did you have a wonderful night last ¿Y night? ayer de la noche se la pasaron bien? I am so excited to be sharing with you once again. Estoy tan emocionado de estar con ustedes otra vez. Like they shared, my name is Marcus, Como dijeron, mi nombre es Marcos and I come all the way from California. y vengo desde California. I hope that tonight you are ready. Espero que esta noche tú estés listo. I hope you are ready to be challenged. Estés listo para ser, Hope that you are ready to be encouraged. para ser encorajado, But most of all, I hope that you are ready to be motivated. pero más que nada que estés listo para estar motivado. And just like we talked about last night, Y exactamente como lo hablamos anoche, we are going to finish what we start. vamos a terminar lo que comenzamos. As I have been preparing for this moment, Me he estado preparando para este momento. I believe that tonight, Yo creo que en esta noche, when we leave tonight, cuando nos vayamos en esta noche, we will have many tools in our toolbox. vamos a tener muchas herramientas en nuestra caja. Not just in business, No solamente en el negocio, but in all areas of your life. pero en todas las áreas dentro de tu vida. When it comes to your family, Acerca de tu familia, when it comes to your children, acerca de tus hijos, when it comes to your marriage. acerca de tu matrimonio. The tools that we're going to talk about tonight Las herramientas de las cuales vamos a hablar en esta noche will be able to help you in every area of your life. te van a poder ayudar en cada una de las áreas dentro de tu vida. So I'm excited to jump in tonight. Estoy tan emocionado de estar aquí en esta noche. We all are looking to make progress in our lives. Todos estamos buscando el progreso dentro de nuestra vida. We are all looking to move forward in our lives. Todos estamos buscando el avanzar dentro de la vida. That oftentimes in our life, Y la mayoría de las veces it is very easy for us to determine es muy fácil para nosotros el determinarnos where we want to be. a dónde queremos estar. I remember when I was younger, Yo recuerdo cuando era un joven, I wanted to be the next LeBron James. yo quería ser el próximo LeBron James. Maybe when you were younger, Quizás cuando tú eras joven, you had the next athlete or business person that you wanted to be. tú tenías en la mente el jugador o el hombre de negocios que tú querías ser. When you are young, dreaming is easy. Cuando estamos jóvenes, el soñar es muy fácil. When you are young, nobody can tell you what you cannot achieve. Cuando eres joven, nadie te puede decir que no puedes lograr lo que tú quieres. When I was younger, Cuando yo era joven, I had a friend that his dream was to go to the moon. tenía un amigo que su sueño era ir a la luna. He had a dream that he thought was reachable. Él pensó que su sueño estaba al alcance. When you are young, dreaming is easy. Cuando tú eres joven, el soñar es muy fácil. But oftentimes in our life, Pero la mayoría de las veces en nuestra vida, the older we get, conforme nos vamos haciendo viejos, the more experiences that we have, mientras más experiencias tengamos, the more failures that occur, y mientras más tengamos las fallas, dreaming is no longer easy. el soñar nos cuesta más el hacerlo. When we were younger, we would wake up and want to take over the world. Cuando éramos jóvenes nos despertábamos y queríamos tomar el mundo en nuestras manos. When we were younger, we maybe dreamed of being millionaires. Cuando éramos jóvenes soñábamos en ser millonarios. But now, because life has happened to you, Pero el día de hoy, por todo lo que ha pasado en tu vida, maybe you no longer have that dream. posiblemente tú ya no tienes ese sueño. And like we talked about last night, Y así como lo hablamos anoche, you have to finish what you start. tú tienes que terminar lo que has comenzado.
that everything in our life starts small. que todo lo que comienza en nuestra vida es pequeño. Everything that you see in your life starts with a seed. Todo lo que tú veas en la vida va a comenzar como una pequeña semilla. One thing that I've realized about this life Algo que yo me he dado cuenta acerca de la vida is us as humans, es que nosotros como humanos we do not start as adults. no comenzamos como adultos, We start as babies. comenzamos la vida como un bebé. One thing that I've also realized Algo de lo cual me he dado cuenta is that trees do not start as full-grown trees. es que los árboles no comienzan siendo un árbol. Trees start as a seed. Los árboles comienzan siendo una semilla. I've realized that everything in our life Yo me he dado cuenta que todo dentro de la vida starts small. comienza siendo pequeño. But I am encouraged today Pero quiero darte el coraje en esta noche that just because it starts small que no solamente porque comienza pequeño doesn't mean that it has to finish small. significa que tiene que terminar también pequeño. Does anybody believe that they're about to go to higher heights, ¿Alguien en este auditorio piensa que va a ir a lo más alto, to bigger places, a lugares más lejos, that there is more in the seed? que hay más dentro de tu semilla? Just because it's small doesn't mean it will stay there. No solamente porque sea pequeña significa que se va a mantener ahí. The easy part is to discover where we want to go. La cosa más fácil es para el descubrir a dónde queremos ir. The easy part is to determine that we all want to be successful. La parte más fácil es el determinarnos que todos queremos tener éxito. Nobody has to tell you to be successful. Nadie te tiene que decir que tú tienes que ser exitoso. Each and every one of us on the inside of our hearts Cada uno de nosotros dentro de nuestro corazón want the very best for our lives and our family. queremos lo mejor de la vida para nuestra familia. But you don't reach success by just wanting it. Pero tú no vas a alcanzar el suceso solamente por desearlo. You reach success by working for it. Tú vas a alcanzar el éxito trabajándolo duro. You reach success by believing in it. Vas a alcanzar el éxito creyendo en él. The hard part is not discovering if you want to succeed. La parte más difícil no es el descubrir que tú quieres el éxito. The hard part is discovering where do you start. La parte más difícil es darte cuenta a dónde tú estás comenzando. And maybe you traveled this far tonight Y quizás has viajado desde muy lejos para estar aquí en esta noche. and you know that you want to succeed, Y tú sabes que tú quieres tener el éxito, but you do not know where to start. pero tú no sabes a dónde tú quieres comenzar. Starting is the hardest part of success. El comenzar es lo más difícil del éxito. Do you know that when you drive and use a GPS, Todos saben que cuando manejamos normalmente utilizamos un GPS. whenever you use a GPS system, En cualquier momento que tú utilizas ese sistema, not only do you have to type in your destination, no solamente tú tienes que poner hacia dónde quieres ir, but you also have to type in where you are. también tienes que poner a dónde tú estás. You will never reach your destination Tú nunca vas a llegar a tu destino if you do not know where you are. si tú no sabes a dónde estás comenzando. You have to know where you start. Tú tienes que saber a dónde estás. You have to know your weaknesses. Tú tienes que reconocer You have to tus know your defectos. strengths. Tienes que conocer tu fuerza. You have to know what do you have around you. Tú tienes que darte cuenta de lo que te está rodeando. And that is what will help you reach your Y destination. eso es lo que te va a ayudar a alcanzar tu destino. And so today we are going to talk about 3 vital steps Entonces, en esta noche vamos a hablar de 3 cosas importantes to reach success. para alcanzar el éxito. Number 1, if you're taking notes, Número 1, tomen las notas. is perseverance. Es la perseverancia. In every heart of a storm, there is calm. En todos los tiempos de la tormenta siempre hay la calma. And every storm, right in the middle, is the calmest part of the storm. Siempre en medio de la tormenta es el punto de la calma. In a tornado, in a hurricane, En un tornado, en un huracán, in the middle is the calm. exactamente en medio es donde está la calma. But all around it, it is a lot of stuff happening. Pero alrededor de ellos siempre hay algo que está sucediendo. Maybe all around your life, there's a lot of things happening in your life.
Quizás en este momento hay muchas cosas que están pasando dentro de tu vida. And the center of your life, your heart of your life, is not calm. Y en el centro de tu vida, que es tu corazón, no hay calma. And so what we have to make up in our minds Entonces tenemos que tomar una decisión en nuestra mente. is that we are going to persevere. Es que nosotros vamos a tomar en perseverancia. Thomas Edison invented the light bulb. Tomás Edison inventó el foco, la luz. But one thing that I found out about Thomas Edison Pero algo que yo encontré acerca de Tomás Edison is that it says that he failed over 1,000 times. es que él fracasó más de 1000 veces. He didn't fail one time. Él no falló una vez. He didn't fail 100 times. Él no falló 100 veces. He didn't fail 500 times. Él no falló 500 veces. He failed 1,000 times. Él fracasó más de 1000 veces. For you and I, that should be hopeful for us. Para algunos de nosotros eso tiene que darnos la esperanza That if you have not failed 1,000 times, de que si tú no has fallado todavía 1000 veces, you will continue to see failure in your life to help you get closer to success. te vas a dar cuenta que cada falla en tu vida te va a acercar hacia el punto donde tú quieres llegar. Thomas Edison found out one good thing. Tomás Edison se dio cuenta de una cosa buena. He was asked about his failures, A él le preguntaban mucho acerca de sus fracasos and his response was very interesting. y su respuesta era muy interesante. He said, I have never failed. Él dijo, yo jamás he fracasado. All that has happened to me Todo lo que me ha pasado is that I have learned 10,000 ways on not to do it. es de que yo he encontrado 10,000 veces la manera de cómo no hacer las cosas. Failure is based upon your perspective. Las fallas son basadas en tu perspectiva. If you view it as failure, you will not learn. Si tú ves la manera en que tú veas el fallo, es la manera en que tú vas a aprender. If you view it as an opportunity to learn, you can use it as a step to get closer. Mas sin embargo, si lo ves de una manera en que el cual tú vas a aprender, entonces te va a llegar más cerca donde tú quieres llegar. Setbacks are not the end, but they are stepping stones to success. Las fallas no son algo que te va a detener, tiene que ser una piedra en el camino que la vas a quitar para llegar a tu destino. The great thing about Thomas Edison is this. Lo más grande de Tomás Edison fue esto. Not only did he create the light bulb, No solamente él inventó el foco de luz, not only did he fail, y no solamente porque él falló, but we are able to have lights today because of this amazing man, Thomas pero es Edison. porque nosotros podemos ver todas las luces gracias a Tomás Edison. I wonder what our world would be like if he would have quit. Yo me pongo a pensar cómo sería la vida el día de hoy si él se hubiera dado por vencido. I wonder what it would be like if he stopped because he failed. Yo me pongo a pensar qué hubiera pasado si él se hubiera detenido por sus fallas. In each and every person in this room tonight, Cada uno de ustedes en esta arena, en esta noche, there are inventions, son inventos, there's ideas, son ideas, there's dreams, hay sueños, there's purposes hay propósitos that only you can do. que solamente tú puedes hacer. I wonder what would happen if you quit today. Yo me pongo a pensar qué pasará si tú decides rajarte en esta noche. Maybe you will be the next Thomas Edison, Quizás tú eres el próximo Tomás Edison, but you will never reach that level of success if you quit. pero tú nunca vas a alcanzar ese éxito si tú te rajas en esta noche. Success is hard. El éxito es difícil. Success is work. El éxito significa trabajo, But success is worth it. pero el éxito vale la pena. Your family is worth it. Tu familia vale la pena. Your children are worth it. Tus hijos valen la pena. You are worth it. Tú vales la pena. If you believe that, make some noise. ¿Crees eso? Haz una bulla. Thomas Edison showed us what character looks like. Tomás Edison nos enseñó qué significa tener carácter. Character is a big part of success. Es algo que es necesario para el éxito. If you do not have character, Si tú no tienes coraje, you will not be trusted. tú no vas a poder confiar. Your character will go farther than you.
tu miedo va a poder ir más lejos de lo que tú llegas. You may be gifted. Tú pues, quizás tienes muchas cosas buenas en ti. You may be talented. Posiblemente tienes muchos talentos. But if you do not have character, Pero si tú no tienes ese coraje, nobody will care about your gifts and your talent. a nadie le va a importar tus talentos y tus ideas. You ask yourself, what is character? Pregúntate a ti, ¿qué es el coraje? Your character is who you are when nobody is watching. El coraje es lo que tú eres cuando nadie te está viendo. When you have an opportunity to cheat, are you still trustworthy? Cuando tú tienes una oportunidad de mentirle a alguien, ¿tú crees que vale la pena? When you have an opportunity to lie, do you have integrity? ¿Tú crees que si durante la vida tú falles en algo, tienes integridad? When you have an opportunity to be angry, do you choose forgiveness? Cuando tú te enojas con alguien, ¿escoges el perdón? What type of character do you have? ¿Qué tipo de coraje tú tienes? You will be known by your character. Tú vas a ser reconocido por el coraje que tú tienes en ti. If you think about all of the amazing people that we have seen in our life, Si tú te pones a pensar en toda la gente maravillosa que hemos visto en nuestra vida, you know what makes them amazing? ¿sabes qué es lo que los hace grandiosos? It is not just the stuff that they did, No es solamente lo que ellos han hecho, but it was who they were. sino de quién fueron ellos. What made Thomas Edison amazing Lo que ha convertido a Thomas Edison increíble is not just that he created a light bulb, no es solamente de que él inventó el foco de luz, it's that he didn't give up while creating the light es bulb. porque él no se rindió mientras él creaba ese foco. What will make you amazing Lo que te convierte a ti en grande is not how much money you make, no es lo que tú ganas, it's not how high you go in the business. no es el nivel que tú alcanzas en el negocio. What will make you amazing Lo que te hará grande a ti is how do you act when nobody's around. es cómo tú reacciones cuando no hay nadie cerca de ti. What type of character do you have? ¿Qué tipo de persona eres tú? Life knocked Thomas Edison down. La vida noqueó a Thomas Edison varias veces. He failed thousands of times. Él falló miles de veces. But what is amazing about him Pero lo que es más grandioso acerca de él is that not only did he get back up, es de que él no solamente se recuperó, but he kept going. pero él siguió avanzando. Not only did he get knocked down, No solamente él fue noqueado, he got back up and went back for more. él se levantó y siguió hacia adelante por más. You have to determine not only will you get back up, No, tú tienes que determinarte que no solamente no te vas a rendir. you are going to go back for more. Tú te vas a levantar y vas a ir por más. Maybe you came here this weekend Quizás tú llegaste aquí en este fin de semana and life has knocked you down y la vida te ha tirado, te ha noqueado. and you are just focused on getting back up. Y tú quizás te estás enfocando únicamente en cómo recuperarte. Let me tell you that there is more than just getting back up. Déjame decirte que hay mucho más. You have to go back for more. Tú tienes que querer levantarte y querer más. They thought that they had you beat, but you got to go back for more. Tú tienes que levantarte e ir por más. They think that you're going to quit, but you got to go back for more. Va a haber ocasiones en que tú te quieres rajar, pero tienes que levantarte e ir por más. They think that they're going to shut you up, but you got to go back for more. Ellos te van a poner trampas, pero tú te vas a levantar e ir por más. If you want success, you have to determine, I want more. Si tú quieres el éxito, tienes que determinarte que tú quieres más. I want more life. Yo quiero más en la vida. I want more hope. Yo quiero más esperanza, I want more love. más amor, I want more friends. más amigos. I have to determine that I want more. Quiero que determinarte que yo quiero más. If you want more, make some noise Si tonight. quieres más, haz mucho ruido esta noche. I remember when I lived in Florida Yo recuerdo cuando yo vivía en la Florida and I was on a boat with some friends. y yo me encontraba en un barco con mis amigos. As I was on this boat with some friends, there was a storm. Cuando yo me encontraba en el barco con mis amigos, llegó una tormenta. And if you ever have been to Florida, Y si alguna vez tú has estado en la Florida, you know the weather is a little bipolar. tú sabes que el clima es un poquito bipolar. You never know what to wear. Tú nunca
nunca sabes lo que te tienes que vestir. Should I wear a hoodie ¿Tendré que utilizar una chaqueta or should I wear shorts? o me pondré un pantaloncillo corto? And if you're smart, you'll wear both. Y si eres inteligente, vas a ponerte las dos. You never know what the weather is going to be like. Porque nunca vas a saber cómo va a estar el clima. But I remember being on this boat with some friends, So, yo me acuerdo estando en este barco con mis amigos. and there was a storm that was coming in, Y había una tormenta que se acercaba. and the waves were coming in, Y las olas comenzaban a marear. and the boat was rocking back and forth. Y el barco comenzaba a moverse para adelante y para atrás. I was a little scared. Yo tenía miedo. I actually don't know how to swim, Y honestamente yo no sé cómo nadar. so I was looking for a life vest So, yo estaba buscando un salvavidas. because I was determined that that was not going to be my last day. Porque yo estaba determinado que ese no iba a ser mi último día. I came to have a good time. Yo había ido solamente para divertirme. Didn't even know that I was going to need a life vest, Ni siquiera tenía una idea que necesitaba yo un salvavidas. and my friend could tell that I was scared. Y mis amigos podían darse cuenta que yo tenía miedo. And he said, Marcus, don't worry. Y él me dijo, Marcus, no te preocupes. You know how Florida is. Tú conoces bien cómo es la Florida. It can be raining right here, Puede estar lloviendo aquí en este momento, but it will be sunny over there. pero estoy seguro que allá hace mucho sol. And it brought so much peace to me Y eso me trajo tanta calma, because it reminded me this, porque me recordó esto. that even though I'm in a storm right now, Porque aún y cuando estaba en la tormenta en ese momento, it doesn't mean that I will be in a storm later. no significaba que iba a estar en la tormenta después de los momentos. And I wish that I could look at every person in their eyes tonight Y yo desearía poder ver a cada uno de ustedes a los ojos and tell you this. y decirte esto. Just because it's raining now No solamente porque está lloviendo en este momento, does not mean that it will rain later. no significa que no va a llover después. So don't give up in the rain. No te rindas cuando esté lloviendo. Don't give up when it's hard. No te rindas cuando esté la... Go back for more. Ve por más. Go back for more life. Ve por más vida. Go back for more hope. Ve por más esperanza. Persevere. Perseveranza. Just like I said last night, Exactamente como lo decía anoche. storms do not last forever. Las tormentas no duran toda la vida. Okay, number two, point number two, Punto número 2. courage. Coraje. So you have to persevere, Tú tienes la perseverancia como and you also have to have courage. y también tienes que tener coraje. Courage is not the absence of fear, El coraje no significa la ausencia del miedo. but it is the ability to overcome fear. Es la habilidad de sobrepasar el miedo. Can I tell you a secret? ¿Puedo decirte un secreto? Every time that you want to go to the next level, Todas las veces que tú quieras ir al siguiente nivel, fear will always be present. el miedo siempre va a estar presente. Many of you have been trying so hard to no longer have fear. Muchos de ustedes quizás han tratado de no tener más miedo. Can I tell you this? Pero puedo decirte algo, Fear will never leave. el miedo nunca se va a alejar. The only difference is this. La única diferencia es esta. You have to determine that fear will not control you. Tienes que determinarte que el miedo no te va a controlar. Many of you have been working so hard to get rid of fear. Muchos de ustedes quizás han trabajado muy duro para desaparecer ese miedo. The goal is not to get rid of fear. Pero la meta no es el alejarse del miedo. The goal is not to get rid of the voice of fear, La meta no es el alejarnos de esas vocecitas de miedo. but the goal is to turn down the volume of fear. El punto es que tú le bajes al nivel del miedo que tú sientes. Fear will no longer control you. El miedo jamás te va a poder controlar. You have control over fear. Tú tienes que tomar control sobre el miedo. So it is not the absence of fear. Entonces no es la falta de miedo. It is the presence of fear, but me choosing to overcome. Es la presencia del miedo, pero yo decidir a que lo voy a sobrepasar. To not quit takes courage. El no rajarse toma coraje. To work very hard and not see results takes courage. El trabajar duro toma coraje. To raise a family takes courage. El crecer una familia se toma con coraje. But many of us choose excuses rather than courage. Pero muchos de nosotros inventamos las excusas en vez de tener coraje.
I remember